volte dôs suriutis a zuiavin e si tabaiavin. Jo o soi bune di lâ dilunc saltant di ca fin là. Tant brave a cori, sâtu plui di te. Anìn insiemi a cori tal bosc, a spas, ta chel puest che jo o cognòs. Lis dôs suriutis, di lontan, cjalant il vecjo ors, a sintin cjantâ. Cueti sul fûc, o in fassorie, ce bon mangjâ di glorie. Cueti sul fûc, o in fassorie, ce bon mangjâ di glorie. L'ors, intant, al viôt lis suriutis a rivâ. Jo o ai tancj lens di fâ, po dopo di spacâ. Se tal bosc a vais, ancje par me cjastinis sù cjapais. Il riç al à tantis spinis, ma drenti platadis a son bunis cjastinis. Tal bosc là, ce biel che al sarà cjaminâ. Par strade a viodin un riç indafarât. Pal unviar la sô tane e à za preparât. Ancje il sghirat pal unviar al à cjatât par mangjâ samencis di ogni cualitât. Dopo tant cjaminâ, i cjastinârs son là e tal mieç das spinis a cjatin lis cjastinis. Jemplìn a le svelte un zeut plen di cjastinis par ducj. La suriute golose cjape une cjastine, le met in bocje, a tache a roseâ, subit dopo no tache a spudâ. Ce porcarie ise chiste ca? No si pò mangjâ! Ce porcarie ise chiste ca? Cjastinis cussì tristis, a è robe di butâ. Anìn là dal ors, grant imbroion, a protestìn e spieghìn le nestre reson. Intant l'ors un grum di lens à preparât, ju à cjariâts su le cariole za spacâts. Le suriute vierse l'ors al tache a businâ. Fermiti là, che cun te ai di protestâ. Tu sês un ors imbroion, da cjastinis le bontât tu nus âs contât, ma invezit a è une gran porcarie. Jo no soi un ors imbroion. Le veretât al è che sôl cuetis sul fûc o in fassorie a son une speciâl bontât. Lis cjastinis crudis no son mai stadis bunis. Vignîs cjase mê che a pie il fûc, cueìn lis cjastinis, insiemi lis mangjìn e scuvierzarês che a son propit buinis. Oh, ce buinis che a son lis cjastinis! Buine cjastinade!